Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E fua asé, eçé furu di di hítar mutallek hotá hoódde mallá. Te eçé zendilla hotá hoór mor bái, ítare nosiyot ke gorá forer, rahamo ke gorá forer. Íte zedukkún hosúri goijjé hoór. Ítar hosúrir sáza ítare di no faro. Kempor maze golot ham no óibolla buli ere onora héçe komiti banai don one kempor maze. Age ene uggwá hotá mela accíl. Ehón onora kempore solibólla, fura Rohingya koumor hók loibólla, ze zetó dilla faáñr maze ham gorá fore, kempor murubbi banai de fañssúa, Iuróp Amerikar maze ham gorédde hín hoto hono koum guddi banai de no. Koumor tarikor maze foila motto kempor maze de asé koume buddiyore murubbi banai de koumor. Moloi Sóbzullah hoódde íba. Zeniya ar íbar maze aró sairjon. Onora buddiyore one koume fosón gorí one ítara banai de. Iín ítarar hók no mane niki? Kempor maze endilla ottiyacár gorédde, endilla gundagiri gorédde, tuáñra héçe komiti táki, komiti mane tuáñra héçe ar hókumot. Rohingya koume banai de íba dile mikká kempor maze íba hókumot. Íbar hókumot bare kessú no ónsa. Ar hono golot ham goille ítarattú ruki far ónsa. Ítarattú ruki far ónsa, iín ítarar hók. Fuain hínore e duggún golot gorí baade yó hínore nosiyot kella gorá forer, raham kella gorá forer. Tuáñra sailé, komiti tara sailé, endilla itiyas zonno, endilla zedún asé, hínore ekcon loi no faro. Ar hotá hín, tuáñra hók zon asé, yián no goríyore, tuáñra ziyán gorí faror, tuáñrattú ziyán zimmadari asé, yián adai no gorí, eçé social media maze hín sári diyore, koumor matá háraf gorí de niki? Dekó sai, añí de hosúri fuain hínor no hoiyum, hosúri tuáñrar. Kempor maze murubbi golot di tarar. Iín tuáñrar hók mane, iín rukon tuáñrar hók mane. Age no táile yó, ehón kempor maze komiti asé dóro ni, koume buddiyore banai de. Iín tuáñrar hók no mane niki? Te hoó sai, fura Rohingya koum insaf gorí hoó sai. Tuáñra kabu gorí farodde hodún zinisore, eçé social media maze tuli diyore kella koumor matá háraf goró, aró bokto hom no loi. ICJ maze asé Rohingyar genocide or mamela solodde, hé okto maze, suna kene koumor matá háraf gorór, koumore confuse gorór, bazi ókkol táke hoó sai. Iín hár zoriya? Koumor bútore endilla háin ókkol táibo, hínore uzu goríbolla no tuáñra komiti banai de, banai de koume tuáñrar buddiyore, kempor maze. Rohingya koumor tarikor maze foila motto no, yián óiye de ham. Murubbi baccí diye koumor buddiyore, ar hono murubbire koume de asé buddi banai de asé né? Kempor maze zin boinne, Moloi Sóbzullah asé de hoiyore, fañssúa dhoóñr manúic deháila de tuáñra. Hé, ítarar hók no né. Tuáñra iín ruki no faror. Ar ruki no faile tuáñra keén komiti banai de eçé? Te hoó sai. Fura koume hínore sual goró. Kempor maze zin koume buddiyore komiti banaiye, ítarare hoó hotá hín. Social media maze tuli diyore fura koumor matá háraf no goijjó hín. Buijjó né mor bái, en zara social media maze e foto hín tuli di nicakur ficakur hodún gunda sanda fuain, hínore tuli diyore fura koumore insaf no goijjó. Hín fura koume insaf gorí no faribo. Fura koume insaf goríbolla banaiye eçé kempor maze komiti. Ítarare do. Hín koumor mani bazaror maze hono barin no goijjó. Suna kene koumor matá háraf no goijjó, confuse no goijjó koumore, buijjó né bái? Fua híta dóilla zedún asé, bana híta ezzon no. Ítara goré de ham hínor anjam foijjonto foóñson, héçe komiti banai dibar hók. Bangladecor hókumotor torfóttu fulic fiyada ókkol diyé de, hín baade yó. Buzón né? Hín nizor koumore nize sólibolla ítara zibá koume buddiyore komiti banaiye. Buzón né? Ítarar hók hín. Ítarar hók. Ítara tó ham hín sóli faron sa, no faille Bangladec hókumot asé, ítarar tó hátot loiyóre, héçe endilla iti óito loi, ze duggún, mani koumor fuainde, koume mani endilla golot ham ókkol gore, ze zeddúror hosúri goijjé, héddúror sáza foóñsa. Bana ite hotá hoódde yíanor sáza dile no óibo. Ítarar hotár zoriya, aró ítar dile zedún asé ítarar hotár zoriya, zodi honóggua Rohingya kotol óiye de óile, kotol óiye de óile, coran, din Islamor coran, coriyot mozin, ítarar uore yó kotol óiye. Ende galfára hoóidde no. Onora bála alem ulamattú malumát goríso. Mizzi ókkolor hotá hoóidde no, sai abbar petrol bela mizzi hodún asé. Zetún amar zikká haçe, ítar mon mani petrol bela íte fotowa di fele. Héndilla mizzittú no. Hókkani alem asé de, héndilla alem ókkolor asé, kempot, ítarattú fusár loiso. Uggúa maincé ar uggúa maincóre kotol goille bekosúri. Ítarar uore kotol óiye, ítarar uore kotol óiye. Te ítarar hotár zoriya, zodi honó uggúa manúic yar age kotol óiye de óile, ítarar uore kotolor sáza. Héndilla sáza di fara foribó. Age no faille ehón di fara foribó. Ehón kempor maze komiti banaiye koume. Koume komiti banai diba bát háibolla no, bol kélibolla no. Koumore hefazot goríbolla. Golot ham gorédde íba, ar mor bái mor baf óile, onor bái onor baf óile, hé, insaf mozin, córa, din Islamor córa córi mozin, ítare zeddúr sáza diya foré, héddúr sáza di faron sa, di faribólla komiti banaiyé dé. Buijjó né ziya? Komiti ítara demak mazé yián nái Allah, onoráttu yad dile diya foré ítarare. Kiyólla añárar komi sit faile de forai fele. Sit faile mottor, fedor uzu asé, zebor uzu kiyólla zagói, tukobbor uzu kiyólla zagói. Ar sit yián eri di diyo no sa. Buijjó né, ítarare yad dilai diya foribó. Ítarare yad dilai diya foribó, hín ítarar hók hín. Ítara nize no faille Bangladecor eçe zinda asé, hefazot goríbolla Rohingya refuji ókkolore diyé, ítarar dua hátot loi, coran, coran, duniyabi kanun bade yó. Musolman hísabe Rohingya, coran, ítarar uore ze sáza aiyé, sáza yián dibar onsa. Buijjó né ziya, ítarar hók yián. Añí ettú Borma zubanor hóbor tuli diya. E hóbor gán zedún Rohingya maiyafuain morotfuain Borma zuban buzó, Borma hotá buzó, onora bekkúne fúno, yar age no fúno dóile. Ar zara Borma zuban no buzó, añí onorare baiththá gorí hotá gán buzái di. Hotá yó baiththá. Rohingya zubanor maze torjoma goille ekkán lamba óit fare. Tar bade fúniba deri. Añí yián buzái dibar agottú báiyaindóre duiyór hotá hoi, take onora cúndor gorí buzí fara fán, teisi buzí fara fán. Bosho Aung San. Bosho Aung San e Bortaniyattú azadi loibar cómot maze Bortaniyaye ekkán sual goijjíl. Tor decór maze zedukkún oinno oinno koum ókkol asé, bekkúnor razinama loiya goi. Eén hoiyér ar Bosho Aung San e decór bútore zedún koum asé, éçe bútore Rohingya koum ó goillé, saiyó abbar. Azadi loibar cómot maze Rohingya koumor razinama yó Bosho Aung San ore dil. Zoniya zedún koum asé, ín bekkún Thainta ókkol. Tóile Thainta Lumi ókkolor zedún koum asé, ítarar de asé tui razinama loiya goi. Eén hoiyére Bortaniyaye Aung San ore sual goijjíl. Bosho Aung San e ódode hé mozin decór bútore zedún koum asé, ítarar razinama loi zaiyóre Bosho Aung San ore azadi diyé de hotte 1940 8 Januari 4 tarikot. Buijjó né? Tóile midiya ibáttu ki hoór sai? Midiyattú hoódde 1947 or maze, hoódde 1947 ot azadi no, Borma azad no óiya. 1947 or maze Bosho Aung San e decóre salai loi zaibólla buli decór maze zedún koum asé, ítarar mocuwara loiyóre zibá kanun banail, zibár nam Pwesiphung Achekan Upadi. Borma hotá maze hoóde Pwesiphung Achekan Upadi. E upadi íbar maze, kanunor boi íbar maze leká asé de, decór bútore zedún Thainta Lumi ókkol asé, éçe bútore Rohingya koum ó asé, nam no hoileyó Rohingya koum ó asé. Ítarattú zodi age zaiyóre Borma koumor fúañti mili táito mone no hoódde óile, mili táito mone no hoódde óile, ítara de asé, ítarar elakare ítara síra goríyore dec banai, ítara alek gorí, alek ói zai faribó. Zone en hoi, e kanun íba maze leká asé en hoódde. Aung San e banail de Pwesiphung Achekan Upadi íba maze leká asé en hoódde. Tóile Bosho Aung San mori giyói. Bosho Aung San mori zaiyóre de asé Borma yó de hókumot gorí aiyér. Aite aite 1974 maze aiyóre Borma koum foson koum. Eçe leikké de Borma Lumyuji Wada. Borma koum foson uggwá party uçí, eçe foto dekíba, military hókumot uçí aiyér en hoódde ri. Ne Win óite Min Aung Hlaing foijjonto. E iín uçí aiyóre decóre hoóde koum forok gorí, hasot gorí, héen gorí de asé ítara de fitina fosad loi dec salai aiyér. Ó oinno oinno koum asé de iín ódode wada mozin, Aung San or wada mozin, ítara hoódde añára Bormar fúañti no táikkum, añára hoóde añára gán añára alek sai. Yade hoódde no niya, ate dui party ókkol zaga bo zaga maze, tará gán tará alek saádde. Tóile en hoi zatte maze, abas tuille oinno oinno koume, Bosho Aung San or wada mozin, military hókumot de asé ki hoó de Borma foson koum ine, ítara tháredde, añára Borma koumottú de asé hókumot loi zaibói ítara. Yían buzíyore ítara ki hoó de, hoóde ziíne decóre alek goittó sar, ítara hoóde accá matam ókkol, hóraf manúic ítara, decóre ziín alek goittó sar, iín hóraf manúic, en hoiyóre bóle ítarare genocide gorá dóijje, Lumyudin tápiya gorá dóijje. Buzón né? Háleke wada mozin, ítara kanun mozin, Bosho Aung San or wada mozin goittó saádde. Bosho Aung San e banail de Pwesiphung Achekan Upadi kanun íba maze leká asé. Tuáñrattú age zaiyóre de oinno honó koumottú Bormar fúañti mili no táito mone hoódde óile, tuáñra gán tuáñra alek gorí faribá. Héndilla wada asé. Yían hé mozin oinno oinno koum de asé, Te itarar militari hókumot zalimor hókumot te táite mone no hoór, itara abas tuille, Arakan añára alek sai. En hoiyóre ar itara ki hoó dóijje? Hoóde iín hoóde accá matam ókkol. En hoiyóre itarare haça mara cúru goijjé en hoóde. Hoóde buijjó niya? Tóile mor báiyain, Boico Aung San e azadi loibar cómot ze razinama loil diba decór bútore zedún koum asé, ér bútore Ruáingga razinama loiyé, Ruáinggare hoóde Ruáingga hoóde itta manille, sobut ókkol asé deikkó onora. Iín ono zomanar maze ende sóna gani dil de no. Éto itta hoi mainné de no. Boico Aung San or ó Bortaniya tó azadi loibar cómot ze iyan Boico, Bortaniya loi wada goijjé. Razinama niye, Ruáingga razinama iyan asé. Buzón né? Tóile MO zinda asé, ono zomanar maze aiyóre hoóde, Ruáinggare de asé, hé dec itta hoi manille, buzón né? Tóile Uno iye de asé, Ruáinggare hé dec itta mane diya, parliamentor maze faisala gore diya, oinno hono koume, Moge óite loi oinno hono koume kenkua no gore, iín e dec itta no, en no hoó, bekkún razi, iyanor maze. Buzón né, iyanor maze bekkún razi. Buzón né, Mog óite loi zedún koum asé, bekkún razi accíl de tolla, parliamentor maze, luddor maze, Ruáinggar kélaf abas no uçé. Ruáingga uggwá koum asé, en hoilde uno iye, dehó de no ya, ottó ottó sobut ókkol asé de no ne. Tóile iya, iín honikka abas no tule, kiyólla no tule de, Ruáingga hé dec itta de tolla, Boico Aung San e Bortaniya tó azadi lodde iya, Ruáingga koum hé dec itta diyan, thaim da luimor bútore de tolla, ei abas no tule de. Te iín iya kiyólla iín gorer, iín bekkín Moge thilte, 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 iín eddur foijjonto aijja Ruáinggare de asé, borbad goijjé de, genocide goijjé de, iín bekkún Moge gorai de hoóde. Hatta aijja foijjonto. Momi ki hoóde Ruáinggare de asé, borbad goitto saibo de íba, hoóde Mog. Hotá buijjó né? Te e hotá gán añí koumore buzai félai saidde mor báiyain. Ruáingga koum Bormar maze azadi lodde Boico Aung San e iya yo asé. Oinno koumor de asé, decór bútore zedún koum asé, edúnor razinama Bortaniya dehá buijjé de, ér bútore Ruáingga asé. Beggín ókkol zomanat, Boico Aung San or Borma azadi faibar age uddúa. Beggín ókkol zomanar maze uddúa Ruáingga koum hoó de íba Arkanor maze asé de yián tarikot Myanmar tamain no, Myanmar tamain bade yó, Kabba tamain uddúa asé. Kabba tamain maze uddúa Ruáingga koum hoó de íba Arkanor uggwá nosoli koum de, tane thaim ta luimmo de yián, Kabba tamain maze uddúa asé. Mor báiyain buzón né? Etolla hoóidde, ICJ court or maze, e militari zalem hókumot iín honodino ziti zai no faribo. Bana Ruáinggare genocide goijjé de no, oinno oinno koumoró genocide goredde híinor sobut ókkol iín. Zene militari hókum, Borma fosón, koum fosón, ei wadi, Borma wadi ókkol híin uçíyore, decór bútore zat forok, dórmo forok gorí, buijjó né, decór bútore fosad ókkol ainné de, Ruáinggare genocide goijjé de, oinno oinno koumoré genocide goredde, iín óiye de, ei Borma wadi fosón koum. Buijjó né? Ei zalem militari honodino ICJ court or maze insaf no faibo. Añár zana motin, incállah, biiznillah, hár báiyain dua goríba, mor báiyain, Ruáinggar hók, Ruáingga fafan, Ruáingga Arkanor zominor maze uggwá oinno oinno koumor dhoilla azadir sáñte hé dec itta baniyóre, bosobas gorí fare fán, Allar hañse dua goríba, bazi ókkol Ruáingga hók fafan. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.